Itaona alafu wote unawapata kilichokuwa kuchalishia kora haraka. Charles yani ngasi Rusia kumwana ne garo kamera koba cyarenge cinsa 12 bakarua abantu nimbakono muzwati yomo no mu muroyo mu kibate kuruza itiko ira bakabona igatokira gakurete roza ameta igarenge buwaye bakagosana ne akamu na muramu mwabo mwako ena asirete wana muna meta aliyo kaliyo katore matuka ora menyira matuka mange no ameta katore nere na bana bae no bala bakabona muna tukususa kwa he satabi tege mantu taiko ibage tutia muntu no muntu muronge nje tuli sabu hata mana ka tameti ama tukaya ngani Tangor kwe kalini kero sawa musia ne kamati yani muna balire gaiga ntoro chibo bwai kolenga no kurukwa gaiga igoro ega baso agate no muswati onde no musacho onde paka bone muna tokire roche gakwe tutengo bre no yetu anya nyora igabo choira maiso iga umunu gaiga golire arafu no mutugaki kali atokoni egabana ito simbarati to Jafet mukayo muisimi wetu pamoja Dennis Ombachi ne women repuye to listonya toto to sabe to bakoni korwe sibali na abantu ba human rights batokoni menaso de merli tukwane ivosi wetu mambi ngamotiga nganda mana ira ntemagoro bona ke mambi mwana anda gelia mbuli airusiare anda binganda mutu na matebi anda oje anda rusia tai paka bona ntiri mboga kana kingu kara gorenge Tarona mara ngana oka mutu akumiri to abokiro mwana mutu ari nyosike marago bano arenge mbi arenge gaturumbo gitugo chimarana etogo sabe serikali ite soegati etokoni tumanyo bwene bu mwana yotigira abana na mochokoro no ari konyenero batenirete one togo sinyunga inga kibono baguchakora konyenero bokonyira Marita nguru kwari sikeni to mayaka umwana uyu n'umwana mumuruminto nigo twakumire kana tokonyoira report bono umwana usirire nonyoriruo chapete bono wakio twarenge gusaba bokonyi kurwa serikali yaitu anyenta to mwabo tabwati kende utigeirwo bono chintakana tabwati kende nonye otugusaba serikali yatokona maki ntuo twaika twanyoru bekiru mochari mwana uyu tabegeti yanga igabetire meyo amaiso ama no muntu yo koranga nigo ochechiro utoire bono na maiso ga abetire emiyo ada maata otwate yunga to kambanda ase chika ucha society obule mobuni society egorete no twate yunga no atoka ba